Haleluya. Khua Yang Yêsu Krist hmâo hơdip glaĭ laih mơ̆ng tơlơi djai, ƀôdah mơ̆ng mơnuih djai. Hrơi anai jing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt. Jing ñu tơlơi yom pơphan kơ tơlơi đaŏ ƀing ta. Tơdah Yêsu Krist ta djai, ƀu hmâo hơdip glaĭ ôh, tơlơi đaŏ ta jing đôč đač đôč, laih anŭn ƀing ta dŏ amăng tơlơi soh đôč. Haleluya, ta bơni Ơi Adai. Hră Ơi Adai hmâo čih pioh kơ ƀing ta. Laih anŭn ta thâo krăn Yang Yêsu Krist ñu hmâo hơdip glaĭ laih. Yua mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai ră ruai brơi kơ ƀing ta. Tơlơi djai, tơlơi hơdip glaĭ Yang Yêsu Krist jing ñu hơdră tơlơi pơklaih Ơi Adai hmâo brơi kơ ană mơnuih ta hmâo giŏng laih. Ta bơni kơ Ơi Adai abih pran jua. Lu ƀing khua mua tơlơi ƀing tơlơi đaŏ pơkŏn, hrup mơ̆ng ƀing đaŏ gah đaŏ Phật. Ơi khua ñu laĭ brơi ƀing gih nao sem glan wơ̆t, kâo ƀu ƀuh glan ôh. Laih anŭn Muhammad ñu rơkai mơ̆n ñu djai ƀu hơdip glaĭ ôh. Samơ̆ Yang Yêsu Krist ta djai klâo hrơi klâo mlam. Ƀu djơ̆ djai yua kơ ñu pô ôh, ƀôdah djai song mă tơlơi soh ƀing ta. Tơdang Yêsu arăng pŏng ñu pơ kyâo bơrkal 3 mông, mơ̆ng 12 mông truh 3 mông tlam. Ñu gui tơlơi soh, gui tơlơi tăm pah, gui tơlơi ruă duăm ƀing ta pơ kyâo bơrkal. Hră Ơi Adai hmâo čih pioh ƀing ta laih anŭn. Tơdih kâo klah čun ƀing ta hră Êsai čih pioh ƀing ta. Lu tơlơi soh ană mơnuih ta. Yang Yêsu Krist ñu gui, ñu glăm laih pơ kyâo bơrkal. Laih anŭn ƀu djơ̆ ñu glăm đôč ôh, laih anŭn dơr ñu pơ sat tih. Tơm tơlơi soh ta, hăng rŏng Khua Yang Yêsu Krist, hăng drơi jăn Khua Yang Yêsu Krist anŭn Yêsu djai, laih anŭn tơm tơlơi soh anŭn djai hrŏm hơbĭt ñu mơ̆n, ƀiădah bơni Ơi Adai. Hrơi tal klâo, Yêsu hơdip glaĭ mơnuih djai. Amăng hră Mathiơ, Markôs, Luk, laih anŭn Yôhan hmâo čih pioh soh đôč, tơlơi djai tơlơi hơdip glaĭ Khua Yang Yêsu Krist. Sĭt nik ta ƀuh ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu Krist ƀu đaŏ ôh hơget Yêsu laĭ laih hlâo kơ tơlơi ñu djai. Lu laih ñu ăt pơdah mơ̆n dua čô ding kơna tơdang ñu bat, ră ruai kơ tơlơi Yêsu hơdip glaĭ. Yêsu bat hrŏm hơbĭt ƀing ñu, amăng hră Luk ta đŏk ƀuh mơ̆n. Laih amăng hră ñu ƀu thâo krăn ôh truh Khua Yang Yêsu truh klăm laih, ñu mơi Khua Yang Yêsu mŭt amăng sang, ñu ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt. Tơdang Yêsu wơ̆k ƀañ, ƀơ̆ng, wơ̆k ƀañ pŭng laih ñu bơni hơơč Ơi Adai, mơ̆ng anŭn ñu thâo krăn Yêsu, Yêsu đuaĭ ataih mơ̆ng ñu. Laih anŭn Yêsu nao hrŏm hơbĭt ƀing ding kơna ñu 11 čô pơ Galilê anŭn tui hăng Khua Yang Yêsu mơ̆ laĭ laih hlâo. Ta bơni hơơč Ơi Adai, tơdah Yang Yêsu Krist ta djai hmâo hơdip glaĭ ôh, jing tơlơi đaŏ ta đôč đač. Kâo kiăng pŏk ƀing ta amăng hră anai Pôl čih pioh 1 Kôrintô črăn 15, jơlan 17, čih đah biă mă, kâo bơni hơơč Ơi Adai. Kâo đŏk mơ̆ng jơlan 12. Tui anŭn tơdah arăng pơtô tơlơi Krist hmâo hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai, hiư̆m hmâo đơđa amăng ƀing gih laĭ ƀu hmâo tơlơi hơdip glaĭ ôh kơ ƀing djai. Tui anŭn lu ră anai ƀing sang Ơi Adai Kôrintô ƀu đaŏ ôh, anŭn Pôl ñu pơblang anai. Tơdang ƀing djai ƀu hơdip glaĭ ôh, Krist kŏn hmâo tơlơi hơdip glaĭ lơi. Laih anŭn, jơlan 14, laih anŭn tơdah Krist ƀu hơdip glaĭ ôh, tơlơi gơmơi pơtô jing đôč đač, Pôl, tơdah Yang Yêsu Krist hmâo hơdip glaĭ ôh, tơlơi Pôl pơtô jing đôč đač, laih anŭn tơlơi ƀing gih đaŏ ăt jing đôč đač mơ̆n. Tơm tơlơi đaŏ ta jing đôč đač mơ̆n, kiăng laĭ tơlơi soh ta ƀu hmâo pap brơi ôh. Tơm tơlơi ta ngă hiam ƀu hmâo tŭ yua ta ôh. Tui anŭn yơh jing ñu, anŭn Pôl ñu pơklah čun kơ tơlơi, ding kơna Pôl ñu klah čun kơ tơlơi đaŏ. Laih anŭn Krist ƀu hơdip glaĭ ôh, tơlơi gơmơi pơtô jing đôč đač, Pôl laĭ. Laih anŭn ƀing gih đaŏ ăt jing đôč đač mơ̆n. Jơlan 15 hloh kơ anŭn dơ̆ng. Tơdah sĭt ƀing djai ƀu hơdip glaĭ ôh, laih anŭn ƀing ta ăt laĭ Ơi Adai hmâo hơdip glaĭ Krist mơ̆ng ƀing djai. Jing ƀing ta ngă jơlan ƀlŏr kơ Ơi Adai. Kiăng laĭ tơdah Krist hmâo djai hơdip glaĭ, yua kơ ƀu hmâo pơhơdip glaĭ Krist ôh. Jơlan 16 anai. Yua kơ tơdah ƀing djai ƀu hơdip glaĭ ôh, Yang Krist kŏn hơdip glaĭ lơi. Anŭn ta bơni Ơi Adai. Tơdah Yêsu Krist ƀu djai hmâo hơdip glaĭ ôh, jing ñu tơlơi đaŏ đôč đač. Laih anŭn ƀing ta djai kŏn hơdip glaĭ lơi. Kiăng laĭ hơget, tơdah Yang Yêsu Krist ƀu dưi pơklaih ñu pô ôh mơ̆ng tơlơi djai. Sĭt nik ñu ƀu dưi pơklaih ôh kơ hlơi đaŏ kơ ñu mơ̆ng tơlơi djai. Haleluya. Jơlan 17 anai kâo kiăng tập trung tơlơi, tơdah Krist ƀu hơdip glaĭ ôh, tơlơi ƀing gih đaŏ ăt jing đôč đač mơ̆n, laih anŭn ƀing gih ăt dŏ amăng tơlơi soh. Ô, haleluya. Samơ̆ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai. Yang Yêsu Krist hmâo hơdip glaĭ laih hrơi tal klâo. Hră Markôs, hră Mathiơ, Markôs, hră Luk, hră Yôhan čih pioh ƀing ta. Tui anŭn yơh brơi ƀing ta hơ̆k mơak. Yua hơget lĕ kiăng laĭ lĕ Yêsu Krist djai laih, hơdip glaĭ laih. Tui anŭn tơlơi đaŏ ƀing ta ƀu jing đôč đač ôh. Ta hmâo tơlơi pap laih mơ̆ng tơlơi soh. Lu ayŏng adơi ta ră anai ka đaŏ ôh. Tơlơi soh ta Ơi Adai hmâo pap brơi. Tơlơi soh ta Yang Yêsu Krist hmâo gui brơi laih ƀơi kơyâo bơrkal. Ñu glăm laih ƀơi kơyâo bơrkal. Lu ayŏng adơi ta ƀu đaŏ ôh. Laih anŭn ñu dơr amăng pơsat dih klâo hrơi. Tơlơi soh ta djai laih hrăm hơbĭt Khua Yang Yêsu Krist. Tơlơi soh phŭn ñu tăng lĕ tơlơi soh ta pơčơlah ta mơ̆ng Ơi Adai. Jing ñu tơlơi soh anŭn pơkah đĭ ta mơ̆ng Ơi Adai. Yêsu hmâo ngă giŏng laih bruă anŭn. Ană mơnuih ta ƀu dưi ngă ôh. Yua drah ñu pô rao rơgoh abih tơlơi soh mơnuih ta lŏn tơnah anai. Tui anŭn hlơi kơ đaŏ kơ Yêsu Krist ñu hmâo tơlơi pap brơi tơlơi soh. Anŭn kâo wơ̆t glaĭ amăng hră Luka, črăn hră Luk, Jrai tơlơi, črăn 24. Kâo đŏk mơ̆ng jơlan 30, 38, lu hră pơkŏn čih mơ̆ng 38. Tơdang Yêsu hơdip glaĭ, ñu mơguah Mari Magdalen ƀuh ñu. Mari kiăng kơ nao jĕ giăm Yêsu, Yêsu laĭ anăm rai jĕ giăm kâo ôh. Yua kơ kâo ka đĭ nao pơ plei hiam ôh, yua kâo ka đĭ pơ Ama ôh. Ama kâo, Ơi Adai kâo jing Ơi Adai ih, Ama kâo jing Ama ih. Yua hơget Yêsu ñu laĭ anŭn? Ñu djă nao drah Yêsu. Ƀing ta čang mơ̆n, tơdang Môis kra nao sang phăn, arăng mŭt nao, tơdang Yêsu tăi pran, khăn păng anŭn tăi mơ̆ng ngŏ truh kơ gŭ anai. Anih anŭn kơnơ̆ng kơ khua ngă yang sa thŭn sa wơ̆t đôč dưi nao. Ba nao drah triu, ba nao drah mĕ, mô, ba nao drah arăng pơyơr, song ngă yang, song mă tơlơi soh, rĭm thŭn ha wơ̆t, ha wơ̆t amăng čar Israel, song mă tơlơi soh. Samơ̆ amăng hră Hêbrơ črăn 9, hră Hêbrơ črăn 10 čih ƀing ta, drah ană triu, drah ană bê, ƀu rao rơgoh ôh tơlơi soh ta. Kơnơ̆ng kơ tơlơi rơgoh hĭ tơlơi pơmĭn amăng sa thŭn đôč. Samơ̆ drah Yang Yêsu Krist. Tui anŭn yơh, tơdang Yêsu hơdip glaĭ, ñu djă drah ñu nao pơ plei hiam dih, pioh amăng pơ sang tui Môis, Ơi Adai pơdah brơi ñu ƀơi amăng čư̆. Tơdang Môis pioh tơlơi kơmông huă 40 hrơi Ơi Adai iâu đơi ñu đĭ hăng čư̆ anŭn. Anŭn, sang khăng khăn anŭn jing Môis ngă pioh tơdang rơnŭk Lêwi, tơdang Môis trŭn sang anŭn jing ñu tui hăng rup plei hiam. Tơdah ƀing ih đŏk hră anŭn Cựu Ước, ih ƀuh yơh, hră tơlơi mơ̆ng hră anŭn tơlơi tơbiă, laih anŭn hră anŭn Mi ñu laĭ anŭn, pap ñu hră Yuan ñu laĭ anŭn. Hră Xuất Ê-díp-tô ký anai, Lêwi ký, ih ƀuh yơh. Tơm hơdră anŭn čih pioh. Anai ñu ngă tơm anai, yŏng tơm anai, da tơm anai, laih anŭn khăn păng tơm anai, laih anŭn ană dưi ƀơ̆ng kơ ñu, dưi dŏ kơ ñu đôč, kơnơ̆ng kơ ƀing ană plei Israel đôč dưi mŭt nao amăng sang rơgoh anŭn. Kiăng laĭ anih arăng ngă yang anŭn, ană dŏ kơ ñu, kơnơ̆ng kơ khua tha ngă yang dưi mŭt anih rơgoh sa thŭn sa wơ̆t. Tui anŭn jing ñu drah Yang Yêsu Krist. Mơ̆ng Mari ƀuh mơguah anŭn, Magdalen ƀuh anŭn. Yêsu laĭ anăm rai jĕ giăm kâo ôh, yua kâo ka đĭ pơ Ama ta ôh, kâo ka đĭ pơ Ơi Adai kâo ôh, kâo či đĭ pơ Ama kâo, Ơi Adai kâo, jing Ama ih, Ơi Adai ih mơ̆n. Tui anŭn yơh mơguah anŭn Yang Yêsu mă drah ñu. Laih anŭn mơ̆ng Yêsu hơdip glaĭ anŭn lu ƀing mơnuih djai hlâo kơ anŭn hơdip glaĭ mơ̆n. Anŭn tơdang Yêsu dŏ ră glaĭ hăng Mari anŭn, lu ƀing anŭn, ƀing hơdip glaĭ mŭt nao amăng plei Yêrusalem. Amăng hră Ơi Adai čih pioh tơdah ƀing ih đŏk. Amăng hră Yôhan čih mơ̆n, hră Markôs čih pioh mơ̆n. Ñu mŭt mơ̆n tơdang Yêsu dŏ ră glaĭ hăng Mari mơguah, mơguah anŭn. Anŭn Yêsu ñu laĭ anăm đing kâo ôh, biă dah nao pơ Galilê dih, klăm kơnh kâo či bưp ƀing ih, hrup kâo mơ̆ laĭ laih, hlak kâo dŏ hơdip, laih anŭn kâo či nao pơ Galilê dih. Tui anŭn jing ñu Mari anŭn hơ̆k mơak. Laih anŭn Mari đaŏ, samơ̆ lu ƀing pơkŏn ƀu đaŏ ôh, ƀing ding kơna ƀu đaŏ ôh, kơnh kâo či đŏk amăng hră Ơi Adai ta či ƀuh mơ̆n. Laih anŭn Yang Yêsu mă drah ñu anŭn ba nao pơ anih plei hiam dih. Drah anŭn yơh jing rao rơgoh tơlơi soh abih bang ană mơnuih ta. Haleluya. Drah anŭn ră anai dŏ hmâo tơlơi dưi rao nanao đôč, jing ñu drah anŭn dŏ plei hiam. Amăng klăm anŭn Yêsu đuaĭ nao pơ, Yêsu đuaĭ glaĭ pơ Galilê. Ô, haleluya. Tui anŭn tơlơi Yang Yêsu ta đĭ plei hiam hrup tơlơi anŭn. Anai amăng anŭn tơdang Yêsu trŭn anai, trŭn klăm, Yêsu klăm, bưp 11 čô ding kơna. Yêsu laĭ kơ ñu, amăng hră Luk črăn 24, črăn 38. Yêsu laĭ kơ ñu: Yua hơget ƀing gih rŭng răng? Ôkê. Ta kâo đŏk mơ̆ng črăn 36. Tơdang gơñu dŏ pơhiăp khul tơlơi anŭn, pơlŭt Yêsu pô dŏ dơ̆ng ƀơi tŏng krah ƀing gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua bĕ kơ ƀing gih. Ră anai ƀing amăng ñu ƀu krư̆ yơh, ƀing amăng krư̆. Samơ̆ gơñu hyưt kơtuă hăng huĭ bral, pơmĭn ƀôdah ƀuh atâo, ñu pơmĭn ƀuh atâo, ñu ka đaŏ ôh, ding kơna ka đaŏ. Tui anŭn lu ră anai ƀing ayŏng adơi ta, ană bă Ơi Adai ka đaŏ ôh, ta hmâo tơlơi pap, tơlơi soh. Kơ ta đŏk tiếp tơ črăn 38, Yêsu laĭ kơ ñu: Yua hơget ƀing gih rŭng răng lĕ? Laih anŭn yua hơget ƀing gih ăt dŏ đing amăng pran jua kar hăng anŭn? Ƀing ñu dŏ đing ih ƀu đaŏ ôh. Yêsu laĭ laih hlâo. Yêsu laĭ laih ƀing ñu: Lăng bĕ tơngan Kâo, lăng bĕ tơkai Kâo. Kâo yơh. Yêsu laĭ: Kâo yơh anai. Ƀu djơ̆ arăng ôh, ƀu djơ̆ atâo ôh. Ruaih laih anŭn sem bĕ. Yua kơ atâo ƀu hmâo asar hăng klang ôh, samơ̆ ƀing gih ƀuh Kâo hmâo. Tui anŭn ƀing atâo, ƀing atâo hmâo asar hmâo klang, Yang Yêsu hmâo asar hmâo klang. Tui anŭn Yêsu yơh jing ñu pô hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai hăng tơlơi hing ang Ơi Adai. Lu mơnuih hơdip glaĭ mơnuih djai, samơ̆ hơdip glaĭ amăng tơlơi hing ang ôh. Tơlơi bơngăt đôč hơdip glaĭ, samơ̆ drơi jăn hmâo hơdip glaĭ hrup Yang Yêsu ôh. Tui anŭn gih dih ta ayŏng adơi ta. Ta či hmâo drơi jăn ta hơdip glaĭ kar kaĭ mơ̆n. Haleluya. Giŏng kơ anŭn, ôkê. Giŏng Yêsu pơhiăp tui anŭn, ñu pơdah tơngan hăng tơkai ñu kơ ƀing gơñu lăng. Tơdang ƀing ding kơna ka đaŏ ôh. Yang Yêsu pô ƀing ñu dŏ ƀu đaŏ ôh, ƀu đing đaŏ ôh. Tơdah ta đŏk amăng hră anŭn, kơnh ta wơ̆t glaĭ amăng hră anŭn Luk črăn 24, črăn 44 anai. Kâo đŏk amăng hră anŭn Markôs črăn 16. Ôkê. Črăn 14. Markôs črăn 16, črăn 4. Tơdah abih bang ƀing ñu, Yêsu pơƀuh ñu pô, pô dơ̆ng kơ 11 čô ding kơna ñu, tơdang gơñu dŏ ƀơ̆ng huă. Ƀing ñu ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt Yang Yêsu, ôkê. Yêsu ƀuah kơ ñu, yua kơ tơlơi gơñu ƀu đaŏ ôh. Yua kơ pran jua ƀing ñu khăng, yua kơ ñu ƀu đaŏ ôh. Kơ ƀing hmâo ƀuh laih ñu hơdip glaĭ. Tơlơi ƀing ding kơna ñu anai ƀu đaŏ ôh. Wơ̆t tơdah Yêsu hơdip glaĭ, ră ruai ƀing ñu ƀu đaŏ ôh. Anŭn Yêsu ñu hil biă mă, tơlơi Mi ñu laĭ Yêsu hil mă. Jesus rebuked their unbelief. Yêsu pơgloh kiăng laĭ ñu tơlơi ƀing ñu ƀu đaŏ ôh. Tui anŭn ră anai lu ană bă Ơi Adai ƀu tin ôh tơlơi Yêsu djai hơdip glaĭ yua kơ tơlơi soh ƀing ta. Tơlơi, ô, kâo anai sa čô mơnuih soh đôč, phê pho kâo anai. Hơget ƀing ta thâo mơ̆n anŭn, ƀing ta kar kaĭ ding kơna Yêsu mơ̆n, ta ƀu đaŏ ôh tơlơi Yêsu hmâo hơdip glaĭ. Ta ƀu đaŏ ôh Yêsu hmâo song mă laih ta. Drah Yêsu song mă ƀing ta. Tơm dih kâo klah čun laih amăng hră 1 Yôhan črăn 2, jơlan 2. Yêsu jing mơnơ̆ng ngă yang song mă tơlơi soh ƀing ta. Drah Yêsu yơh rao rơgoh tơlơi soh ƀing ta. Tui anŭn ta dŏ laĭ đơi, ô, kâo anai sa čô mơnuih soh. Hơget ta laĭ anŭn? Ta brưh mơhiăh laih drah Yêsu. Ta tăm lĕ laih drah Yêsu. Tui anŭn kâo kiăng đŏk ƀing ta dơ̆ng. Amăng hră Hêbrơ črăn 10, črăn 31 čih tui anai, mơ̆ng črăn 29. Anai laĭ kơ ƀing hlơi ƀu đaŏ ôh kơ Yêsu, ƀu đaŏ ôh kơ drah Yêsu. Črăn 10, črăn 29. Čih tui anai. Ôkê. Hơget tơlơi phat kơđi kơtang kơ hloh kơ ƀing pơmĭn či lăp truh kơ pô juă lin Ană Ơi Adai. Ô, hơget lĕ tơlơi či truh kơ ƀing hlơi juă lin Ană Ơi Adai? Mưč mač drah kơnol pơgop phrâo, jing hơdrah hmâo rơgoh hiam ñu laih. Hao, haleluya. Mơ̆n hră pơhiăp Ơi Adai anai. Ƀu djơ̆ pơhiăp kâo, kâo laĭ dơ̆ng. Hơget tơlơi phat kơđi kơtang hloh kơ ƀing pơmĭn či lăp truh kơ pô juă lin lĕ Ană Ơi Adai. Hơget lĕ tơlơi, tơlơi, tơlơi soh hơget, tơlơi hơget lĕ či truh kơ ƀing brưh mơhiăh drah Yêsu, juă lin drah Yêsu, mưč mač drah tơlơi pơgop phrâo, jing drah hmâo rơgoh hiam laih kơ ƀing ta. Ƀu tin ôh. Hơget lĕ tơlơi tŭ, ƀing ta či tŭ tơlơi phat kơđi tơdơi anai. Ƀing ta či tŭ tơlơi phat kơđi tơdơi anai. Anih ƀing ta anŭn pơ war apui dih. Ih laĭ ih nao jơnum, ih laĭ ih nao ngă tui tơlơi anai tơlơi dih. Samơ̆ ih ƀu đaŏ ôh tơlơi pap Ơi Adai. Hơget lĕ tơlơi ƀing ta ngă anŭn, ta ngă anŭn ta brưh mưč Ơi Adai. Hră Ơi Adai pô lĕ pơhiăp kâo anai. Ƀing ta ƀuh yơh, ơ ayŏng adơi met wa. Kâo khăp kơ ƀing ta, kâo pơdah tơlơi anai. Hră Ơi Adai kơnơ̆ng kơ Yang Bơngăt Hiam, Ơi Adai pơdah ƀing ta, ta thâo hluh. Tơdah Ơi Adai pơdah ƀing ta, ƀing ta thâo hluh ôh. Tui anŭn, hơget tơlơi phat kơđi kơ ƀing, tơlơi phat kơđi kơtang hloh kơ ƀing gih pơmĭn kiăng kơ lăp kơ pô hlơi lĕ juă lin Ană Ơi Adai, mưč mač kơ drah tơlơi pơgop phrâo. Jing drah hmâo rơgoh laih kơ ƀing ta. Laih anŭn brưh mơhiăh Yang Bơngăt Hiam kơ tơlơi pap. Ô, ƀing ta brưh mơhiăh Yang Bơngăt Hiam ân điển. Rơnŭk tơ anai brưh mơhiăh Yang Bơngăt Hiam. Hră Ơi Adai ñu laĭ tơdah ƀing ta ƀu tŭ ư ôh tơlơi pap Ơi Adai truh ƀing ta. Ta ƀu đaŏ ôh Yêsu hmâo pap ƀing ta. Anai tơlơi ƀing ta či tŭ tơdơi anai. Ƀing ta pơmĭn nao plei hiam, tơdah nao plei phat kơđi, ƀu djơ̆ ƀing ta nao tŭ mă kông ngăn Ơi Adai brơi ƀing ta ôh. Ơ ayŏng adơi met wa kâo hơi. Brơi ƀing ta kơsem glaĭ pran jua ta, dih guah anai, mơdah klăm anai. yua kơ rĭm čô bơnih mơta phara. Brơi ƀing ta kơsem glaĭ, hơget tơlơi ƀing ta tŭ yom, rĭm thŭn ta ngă kơ tơlơi hơdơr hơdip glaĭ Khua Yang Yêsu Krist, ƀiădah ta ƀu đaŏ ôh drah Yang Yêsu Krist. Ta ƀu đaŏ ôh Yang Bơngăt Hiam hmâo hrih jing ta jing ană Ơi Adai. Ta ƀu đaŏ ôh dŭm tơlơi Yang Yêsu Krist ñu song mă ta pơ kơyâo bơrkal, ta tơlơi, ơ, kâo anai sơm hrih song. Mơ̆ng tui anŭn ta lĕ ta luă gŭ, tui tơlơi Jrai ta luă gŭ, samơ̆ ƀơi anăp Ơi Adai ta hngah lui. Hơget tơlơi phat kơđi lăp kơ ƀing ƀrưh mơyah Ơi Adai, lăp kơ ƀing tơlơi juă lĕn ană Ơi Adai, lăp kơ ƀing ƀrưh mơyah, hngah lui drah tơlơi pơgop phrâo, hngah lui drah Yang Yêsu Krist tui rao goh ƀing ta. Hơget lĕ tơlơi tŭ yua, tơlơi ƀing ta, tơlơi phat kơđi anŭn, ba ƀing ta pơ war apui. Kâo tui lĕ tơpă hăng ƀing ta ră anŭn. Yua kơ ih pơmĭn tơlơi ih nao jơnum rĭm guah, yua ih pơmĭn tơlơi ih jơnum anŭn, tơlơi ngă hiam anŭn dưi pơklaih ih. Ơ ayŏng adơi ta, anăm pơƀlŏr ta pô ôh, anăm yua ôh tơlơi pơmĭn anŭn pơƀlŏr ta pô. Tui anŭn ih či ƀuh ôh Yang Yêsu Krist tơdơi anai. Ih ƀuh mơ̆n ñu, ƀuh tơlơi phat kơđi. Ih mơ̆ ƀuh Yang Yêsu Krist brơi kơ ih tơlơi mơyun hiam ôh, brơi kơ ih tơlơi dram gơnam bơni hơơč mơ̆ng tơlơi hiam ôh. Ih ƀuh anai. Hơget tơlơi phat kơđi kơtang hloh kơ ƀing anŭn. Hơget lĕ lăp tơlơi phat kơđi kơ ƀing ƀrưh mơyah Ơi Adai kiăng laĭ ñu. Ƀrưh mơyah drah Yêsu Krist. Tơlơi ta dŏ amăng war apui tui yơh. Tơlơi anŭn yơh lăp ƀing ta. Tui anŭn brơi ta kơsem glaĭ tơlơi pơmĭn ta, pran jua ta. Ih đaŏ mơ̆n tơlơi pap Yêsu Krist. Ih đaŏ mơ̆n Yêsu Krist hmâo djai hơdip glaĭ laih. Pô laĭ tơdah Yang Krist djai ƀu hơdip glaĭ ôh, tơlơi đaŏ ta đôč đač. Hră Kôrintô črăn 15, črăn 17. Samơ̆ ta bơni Ơi Adai, Yang Krist hmâo djai hơdip glaĭ laih. Hrơi tal klâo dơ̆ng glaĭ kâo đŏk amăng hră Luk črăn 24 anŭn, hră Markôs ăt čih mơ̆n. Ding kơna ñu ƀu đaŏ ôh. Samơ̆ Yang Yêsu Krist hơget lĕ? Pơgloh kơ ƀing ñu yua hơget ƀing tơlơi khăng akŏ ƀing gih ƀu đaŏ ôh. Laih anŭn Thômas kar kaĭ mơ̆n lĕ, Thômas amăng hră Yôhan črăn 20, črăn 28 kơnh kâo ta pŏk, ta đŏk. Thômas kăn đaŏ lĕ. Ñu laĭ, ơ, tơdah kâo ƀuh kian ñu, kâo čŭt kian ñu kah kâo đaŏ. Kơnh Yêsu pơgloh ñu laĭ, ơ Thômas, čŭt bĕ đeng ih amăng kian kâo, čŭt bĕ đeng ih ƀơi kai kâo. Yang Yêsu laĭ bă, yua ih ƀuh, ih đaŏ. Ƀu hiam ôh. Mơyun hiam yơh kơ hlơi ka ƀuh ôh ƀiădah đaŏ. Tui anŭn ta khŏm đaŏ. Hơget tơlơi Ơi Adai anai, anăm ngă tui ôh khăng akŏ ding kơna ñu. Rơ̆ ding kơna Khua Yang Yêsu Krist ƀu đaŏ ôh. Yang Yêsu pơtô, pĕh klâo thŭn hơdip ƀơi ñu kăn đaŏ. Ră anai lu ƀing ih hmư̆ tơlơi kâo klah čun anai, pĕh klâo thŭn ƀing ih hmư̆ anai, kâo thâo, pĕh klâo thŭn ƀing ih hmư̆ tơlơi kâo klah čun, tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist anai, ƀing ih ƀu đaŏ ôh. Anai yơh tơlơi phat kơđi ih tơdơi anai. Năng lăp tơlơi phat kơđi kơ lĕ. Yua kơ ih ƀrưh mưč tơlơi pơklaih Yang Yêsu Krist hmâo brơi laih kơ ih. Ih ƀrưh mưč tơlơi pap Ơi Adai. Ih ƀrưh mưč drah Yêsu Krist. Pơ lĕ tơlơi tŭ yua kơ ƀing anai lĕ, ƀing ƀrưh mưč lĕ. Lĕ hơget lĕ tơlơi năng lăp tơlơi phat kơđi kơ ƀing ƀrưh mưč anai. Anih war apui tơdơi. Ôkê. Brơi ƀing ta kơsem glaĭ pran jua ta ră anai. Ih đaŏ kơ tơlơi hiam ih pô hă, mơdah ih đaŏ Yêsu Krist. Tơdah ih đaŏ kơ Yêsu Krist, ih či hmâo pơklaih. Laih anŭn ih bơni hơơč Ơi Adai rĭm hrơi. Yua drah Yang Yêsu Krist tuh brơi tơlơi soh ƀing ta. Yêsu hmâo song mă laih, dŭm tơlơi Yêsu ngă pơ kơyâo bơrkal. Klâo mông Yêsu gui tơlơi soh abih bang mơnuih lŏn tơnah ta. Klâo mông Yêsu gui tơlơi rơngot hning. Yêsu gui laih tơlơi rơngot hning. Lu ih đaŏ Ơi Adai, ơ, kâo anai pĕ pĕ pô, ơ, prŏng rơngot. Jing ih ƀrưh mưč kơ tơlơi Yang Yêsu Krist djai pơ kơyâo bơrkal. Ih ƀrưh mưč ană Ơi Adai tơdang ih ngă anŭn. Tơdah ta ƀu thâo hluh, ơ Ơi Adai, rơkâo ih brơi kâo thâo hluh tơlơi ih hmâo song laih, tơlơi rơngot kâo, kâo jing ană Ơi Adai, hiư̆m kâo thâo rơngot lĕ. Biă mă ta hơ̆k mơak. Pô arăng mă krư̆ ñu dŏ sang mơnă, ñu hơ̆k mơak, yua hơget lĕ. Ñu thâo krăn, tơdah ñu djai, ñu đĭ plei hiam. Ñu thâo krăn, ñu ră ruai tơlơi phrâo hiam Yêsu Krist kơ ƀing ayŏng adơi pơkŏn, ba tơlơi pơklaih kơ ayŏng adơi pơkŏn. Tơlơi anŭn jing tơlơi mơyun kơ ñu laih mơyun kơ pô ƀing ta hlơi pô mă tŭ. Tui anŭn kar kaĭ mơ̆ng kâo ngă tơlơi anai. Ƀing ayŏng adơi ta iâu laĭ, ơ Ơi Adai, rơkâo ih rô pơdưh, rơkâo ih rô đơi ƀing mơnuih thâo sem duah, čơđai thâo sem duah Ơi Adai, kâo anai yơh Ơi Adai yua. Rô pơdưh, Ơi Adai rô pơdưh kơ kâo. Ih hmâo mơ̆n, ƀuh mơ̆n, lu mơ̆n ayŏng adơi rai čar Mi, ră ruai pơtô tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist. Ƀu hmâo ôh arăng pơ čar Mi, arăng rai sem prăk, arăng kăk đôč, arăng ƀu kiăng ră ruai tơlơi Ơi Adai ôh, arăng ƀu kiăng sem duah Ơi Adai ôh, ƀu kiăng khăp ƀing gih ôh. Kâo khăp kơ ƀing gih, hăng tơlơi khăp Ơi Adai. Ôkê. Tui anŭn kâo ră ruai pơ anai. Kâo hmâo mông kâo pơ čar Mi anai. Samơ̆ kâo bơni Ơi Adai, kâo hơ̆k mơak. Kâo yua mông kâo. Wơ̆t tơdah kâo ƀu hmâo mông lu. Samơ̆ kâo hơ̆k mơak. Kiăng kơ ră ruai tơlơi anai kơ ƀing ayŏng adơi ƀing ta. Kâo rơngai laih kâo mơ̆ng tơlơi soh. Kâo rơngai laih mơ̆ng tơlơi phat kơđi. Kâo rơngai laih mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt. Kâo ƀu thâo hluh ôh tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist ră anai. Kâo mưn laih, kâo hơdip laih, kâo ƀuh tơlơi mơyun Ơi Adai brơi kơ kâo hling hlang biă mă. Mơ̆ng kâo sem duah Ơi Adai. Tui anŭn Ơi Adai pơdah brơi kâo tơlơi phrâo hiam ñu. Ơi Adai brơi đôč. Ƀing ih thâo hrăm ôh tơlơi anai. Ană mơnuih ta thâo hrăm ôh. Tơdah ană mơnuih ta dưi hrăm ding kơna, ƀing ding kơna Yêsu, ñu thâo yơh tơlơi phrâo hiam. Samơ̆ ta ƀuh mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam trŭn pơ ding kơna Yêsu, hrơi Pơtêkôt, ƀing ding kơna ñu thâo krăn tơlơi phrâo hiam Yêsu Krist. Anŭn kâo đŏk glaĭ dơ̆ng, hơget tơlơi phat kơđi kơtang hloh kơ ƀing pơmĭn či lăp truh kơ ƀing hlơi lĕ. Hơget ta kiăng laĭ ñu lăp kơ ƀing juă lin lĕ ană Ơi Adai. Hiư̆m lĕ ta juă lin lĕ ană Ơi Adai, ta ƀu đaŏ ôh Yêsu hmâo pap brơi ta. Hơget lĕ tơlơi tŭ, tơlơi phat kơđi kơ ƀing mưč mač drah Yang Yêsu Krist jing drah rơgoh hiam kơ ƀing ta. Laih brưh mưč Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai. Hơget lĕ. Ôkê, kâo đŏk kơ dơ̆ng. Yua kơ ƀing ta thâo krăn laih Pô laĭ tui anai: Kâo či rŭ nua, kâo či phat kơđi. Laih anŭn ñu laĭ dơ̆ng: Khua Yang či phat kơđi kơ ană plei pla ñu. Ơi Adai či phat kơđi. Ih ƀuh yơh anai. Jơlan 31, Hêbrơ črăn 10, jơlan 31. Jing sa tơlơi huĭ hyưt biă mă yơh. Lĕ amăng tơngan Ơi Adai, hơdip kiăng laĭ tơlơi phat kơđi Ơi Adai ñu hling hlang mă. Tui anŭn yơh brơi ƀing ta ruah mă hrơi anai, ơ ayŏng adơi. Brơi ƀing ta đaŏ kơ tơlơi phrâo hiam Yêsu Krist, ôkê, đaŏ tơlơi Yêsu djai hơdip glaĭ. Ta bơni kơ Ơi Adai. Mơ̆ng ih mă tŭ Yêsu Krist, laih anŭn ta dưi hmâo tơlơi pap, tơlơi soh. Ră kâo đŏk amăng hră. Tơlơi kâo laĭ đôč amăng hră. Haleluya. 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 Kâo đŏk glaĭ dơ̆ng amăng hră 1 Kôrintô, črăn 15, jơlan 17. Ôkê. Kâo kiăng kơñăm ƀing ta, brơi ƀing ta djă kjăp tơlơi anai. Tơdah Krist ƀu hơdip glaĭ ôh. Ôkê. Tơlơi ƀing ta đaŏ jing đôč đač. Laih anŭn ƀing ta ăt dŏ amăng tơlơi soh. Samơ̆ bơni Ơi Adai. Krist ñu hơdip glaĭ laih. Yang Yêsu Krist hơdip glaĭ laih. Tui anŭn tơlơi đaŏ ƀing ta ƀu đôč đač ôh. Laih anŭn ta hmâo tơlơi pap laih. Laih kơ ta kâo wơ̆t glaĭ dơ̆ng amăng hră Yôhan. Ôkê, Yôhan, tơlơi kâo laĭ Yôhan. Črăn 20, jơlan 29 čih tui anai. Črăn 20, jơlan 19, tơlơi kâo đŏk đôč. Anai, kâo laĭ đôč anai kâo đŏk, kâo đŏk mơ̆ng jơlan 8 hrơi tơdơi, dua wơ̆t Yêsu pơdah pơ ding kơna ñu. Yôhan črăn 20. Ôkê. 8 hrơi tơdơi, ƀing ding kơna ñu ăt dŏ tŭm glaĭ amăng sang anŭn dơ̆ng, laih anŭn Thômas ăt dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing gơñu mơ̆n. Abih bang leng kơ krư̆. Ôkê, abih bah amăng leng kơ krư̆ soh sel. Samơ̆ Yêsu rai dŏ tŏng krah ƀing gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua bĕ kơ ƀing gih. Boh amăng krư̆ abih yơh. Ôkê, Yang Yêsu mŭt rai. Laih anŭn Yêsu laĭ kơ Thômas: Čơđeng ih, ruaih bĕ ƀơi anai. Hăng lăng bĕ tơngan kâo. Yơr tơngan ih, hăng laĭ ruaih bĕ djeo kâo. Anăm đing đaŏ ôh, samơ̆ đaŏ bĕ. Yêsu laĭ kơ Thômas: Anai, anai, ih čŭt yơh, ih anŭn yơh. Anăm đing ôh. Thômas laĭ glaĭ: Ơ Khua Yang kâo, ơ Ơi Adai kâo. Yêsu laĭ glaĭ kơ ñu: Djơ̆ mơ̆ ih đaŏ yua kơ ih ƀuh kâo? Mơyun hiam yơh kơ ƀing ƀu ƀuh ôh samơ̆ ñu đaŏ. Ô, haleluya. Tui anŭn mơyun hiam hloh ta ƀu ƀuh ôh. Lu wơ̆t arăng laĭ, Ơi Adai, arăng ră ruai, ô, kâo ƀuh Ơi Adai ƀar, kâo đĭ plei hiam, lu hiam, tơlơi anŭn hiam mơ̆n. Samơ̆ hră Ơi Adai laĭ ta mơyun hiam hloh, tơdah ta đaŏ, ƀiădah ta aka ƀuh ôh Yêsu. Ta đaŏ yua boh hiăp Ơi Adai. Yêsu hmâo ngă lu gru tơlơi sĭ mơyang pơkŏn dơ̆ng ƀơi anăp ƀing ding kơna ñu, arăng ƀu čih ôh amăng hrŏm hră anai. Samơ̆ hơdôm tơlơi čih anai kiăng kơ ƀing ta đaŏ Yêsu jing Yang Krist, Ană Ơi Adai. Laih anŭn tơlơi ƀing gih đaŏ jing dưi hmâo tơlơi hơdip amăng gơñu. Ôkê. Kâo wơ̆t glaĭ amăng hră Luk črăn 24. Luk črăn 24, tơlơi ta đŏk mơ̆ng jơlan 39, kâo đŏk mơ̆ng jơlan 42 anai. Ôkê. 9. Laih anŭn Yêsu laĭ kơ ñu: Abih tơlơi pơhiăp kâo kơ ƀing gih, kar ăt kâo dŏ hơbĭt hrŏm ƀing gih. Kiăng kơ abih bang tơlơi arăng hmâo čih laih kơ kâo amăng tơlơi juăt Môis, laih anŭn amăng hră ƀing pô laĭ lui hlâo, laih anŭn amăng hră adoh đăp, khŏm krep djơ̆ soh sel. Tui anai hră Yang Yêsu ñu rai ñu ngă abih tơlơi anai djơ̆ soh sel. Hlak anŭn Yêsu pŏk tơlơi pơmĭn gơñu, kiăng kơ ñu thâo hluh hră Ơi Adai pơhiăp. Ô, haleluya. Ƀing ta ƀuh yơh, kơnơ̆ng kơ Yang Yêsu đôč dưi pŏk boh hiăp Ơi Adai thâo hluh kơ ƀing ta. Ană mơnuih ƀu dưi pơtô ta ôh. Haleluya. Tui anŭn Pôl, hlơi pơtô Pôl? Hmâo mơnuih pơtô ôh. Ñu laĭ tơlơi kâo mă thâo hluh anai, ƀu djơ̆ mơ̆ng ană mơnuih pơtô kâo ôh. Ƀôdah ƀu djơ̆ mơ̆ng arăng laĭ kâo nao hrăm ôh. Ƀiădah Ơi Adai Yang Yêsu Krist pô pơdah brơi tơlơi phrâo hiam kơ kâo. Amăng hră Galati črăn 1 mơ̆ng jơlan 12 truh jơlan 15, tơdah ƀing ih đŏk. Ôkê. Ta đŏk thêm dơ̆ng kơ gŭ anai. Hlak anŭn Yêsu pŏk tơlơi pơmĭn gơñu, Yêsu laĭ kơ ñu, hmâo pơhiăp čih laih Yang Krist khŏm tŭ tơlơi ruă nuă truh hrơi tal klâo ñu hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Laih anŭn hăng anăn ñu arăng či pơtô kơ abih nung djuai mơnuih kơ tơlơi kơhma̱l laih anŭn tơlơi dưi pap brơi kơ soh čơdơ̆ng mơ̆ng plei Yêrusalem. Hăng anăn Yang Yêsu Krist ta hmâo pap brơi soh. Yua hơget lĕ? Yêsu song mă ƀing ta. Haleluya. Kâo hơ̆k mơak biă mă ơ ayŏng adơi. Mơ̆ng kâo thâo hluh tơlơi anai kâo hơ̆k mơak biă mă. Tơlơi rơngot hning ƀu hmâo dơ̆ng tah. Kiăng laĭ yơh. Rơngot tơlơi huĭ hyưt. Ơ, Ơi Adai phat kơđi kâo. Huĭ hyưt kâo anai ƀu hmâo tơlơi klaih, ƀu hmâo dơ̆ng tah. Đưm dih kâo hmâo. Kâo bơni Ơi Adai. Kâo bơni Ơi Adai rĭm hrơi, yua kơ ta jing ană Ơi Adai yom pơphan biă mă. Yang Yêsu Krist khŏm djai, tuh drah čah asar pơkơyâo kal. Kiăng kơ song mă ƀing ta, samơ̆ ƀing ta tơlơi, ơ, kâo dŏ ngă hlŭn kơ tơlơi soh, kâo dŏ đom tơlơi soh. Yêsu ñu song mă ta laih hăng drah yom Yang Yêsu Krist song mă ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta ƀu tŭ ư ôh tơlơi Yêsu mă ñă ƀing ta. Jing ƀing ta brưh mưč kơ Ơi Adai. Ta brưh mưč kơ drah Yêsu Krist. Tui anŭn, ƀing ta pơ lĕ, ƀing ta či dŏ lĕ, tơlơi phat kơđi jing ta, tơdơi anai či prŏng biă mă. Amăng war apui dih ƀing ta či dŏ. Ih pơmĭn hmâo tơlơi pơklaih, nô, mĭn ñu laĭ nô. Yua kơ ih kơnang kơ ih pô. Ƀu kơnang ôh drah Yêsu Krist. Ƀu kơnang tơlơi anai Yang Yêsu laĭ. Laih anŭn, hăng anăn ñu, hăng anăn Yêsu Krist, arăng či pơtô kơ abih bang kơnung djuai mơnuih kơ tơlơi kơhma̱l, laih anŭn tơlơi dưi pap brơi tơlơi soh. Hlơi lĕ, mơ̆ng hlơi lĕ, anăn Yêsu Krist. Amăng hră Bruă Mơnuă črăn 4 jơlan 12, ăt čih mơ̆n ƀu hmâo anăn pơkŏn ôh, kiăng kơ ană mơnuih ta dưi hmâo tơlơi klaih, kơnơ̆ng kơ anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Anai lĕ sang Ơi Adai kâo hmâo tơlơi pơklaih, anai sang Ơi Adai ană mơnuih hiăp lor đôč anŭn, ƀu djơ̆ hră Ơi Adai ôh, hră Ơi Adai mơ̆ čih ôh. Giáo hội anai brơi hmâo tơlơi pơklaih sang Ơi Adai a, amăng hră Ơi Adai ƀuh mơ̆n, ƀuh ôh. Hlơi lĕ anŭn lĕ ană mơnuih ta hĭ čih mơ̆n, anăm đaŏ ôh. Hră Rôm črăn 3 jơlan 4 kâo laĭ nanao. Brơi ană mơnuih jing ƀlŏr, brơi Ơi Adai jing sĭt, abih bang ană mơnuih jing ƀlŏr. Ôkê. Tui anŭn hră Ơi Adai đôč jing sĭt. Tui anŭn hơget hră Ơi Adai čih ta đaŏ. Tơdah ƀu hmâo amăng hră Ơi Adai anăm đaŏ ôh, anăm hmư̆ ôh ană mơnuih pơtô gih, pơƀlŏr ƀing gih. Tơdơi anai đah ƀing ih lĕ war apui, đah ƀing ih dŏ war apui. Tui anŭn brơi ih mă tŭ bĕ Yêsu Krist hrơi anai. Tơdah ih ka chắc chắn ôh tơlơi đaŏ ih, brơi ih laĭ tui anai: Ơ Yêsu Krist, hrơi anai kâo đaŏ kơ ih. Kâo đaŏ ih hmâo djai hơdip glaĭ yua tơlơi soh kâo. Mông anai kâo mă tŭ ih jing khua kâo, jing pô pơklaih kâo, jing Khua Yang kâo. Hră Ơi Adai ñu laĭ hiam, tơdah ta pơhaih amăng bah ta Yêsu Krist jing Khua Yang, ta đaŏ amăng sĭt amăng pran jua ta, Ơi Adai hmâo hơdip đơi Yêsu Krist mơ̆ng mơnuih djai, ta hmâo tơlơi pơklaih. Hră Rôm črăn 10, jơlan 9. Jơlan 10 ñu laĭ dơ̆ng, yua kơ amăng bah ta pơhaih ta hmâo tơlơi pơklaih. Yua amăng pran jua ta đaŏ, ta dưi yap tơpă. Ƀu djơ̆ yua bruă ngă ƀing ta ôh. Anŭn brơi ta đaŏ tơ, tơlơi anai jing tơlơi pap Ơi Adai pha brơi kơ ană mơnuih ƀing ta. Tui anŭn yơh tơdah ta thâo hluh tơlơi anai, brơi ƀing ta hơ̆k mơak. Ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, anăm ngă ôh dŏ thâo mai, đing boh hiăp Ơi Adai, đing. Tơlơi hơget ta tŭ yua tơdơi lĕ. Hơget lĕ tơlơi phat kơđi prŏng hloh kơ ƀing tơlơi hơngah lĕ Yang Yêsu Krist pơ war apui dih. Ƀing ta kiăng mơ̆n nao war apui. Ƀing ta ƀu kiăng ôh anŭn yơh. Yua hơget lĕ ta huĭ hyưt lĕ? Yua ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi Yêsu Krist khăp kơ ƀing ta. Yua ta năng tơlơi soh ƀing ta prŏng hloh tơlơi drah Yêsu Krist. Yua ta laĭ, ơ, kâo anai tơlơi sa čô mơnuih soh đôč. Hơget ta laĭ anŭn? Tơlơi soh ta prŏng hloh Yang Yêsu Krist. Laih anŭn ta ka đaŏ ôh Yêsu hmâo pŏng laih tơlơi soh ta pơ kơyâo bơrkal. Ih ƀuh yơh. Tơlơi soh prŏng ta anŭn, tơlơi soh ta ƀu đaŏ Yêsu Krist. Tui anŭn Yêsu pơgloh kơ ƀing ding kơna ñu yua hơget ƀing gih ƀu đaŏ. Tui anŭn ƀing ding kơna ñu plih tơlơi pơmĭn. Ta đŏk lăm hră Luk tơ̆ng tơlơi. Anŭn Yang Yêsu pơtă anŭn, samơ̆ brơi ƀing gih dŏ tơguan bĕ amăng plei Yêrusalem tơl ƀing gih dưi buh mă tơlơi dưi mơyang mơ̆ng ngŏ. Tui anŭn tơdang ta ƀuh ƀing ñu dŏ krŏng amăng Yêrusalem, truh hrơi păng tơkuih Yang Bơngăt Hiam trŭn pơ ñu, ñu hmâo tơlơi dưi mơyang. Anŭn ră anai lu ƀing đaŏ ta ƀu tin ôh tơlơi mơyang Ơi Adai. Ơ, kâo anai phe pho yang sat tơjuă, pơpŭ yang sat, huĭ yang sat. Nô, mi lĕ, ta hmâo tơlơi dưi, hlơi đaŏ kơ kâo, Yang Yêsu ñu laĭ. Amăng hră Markôs, hmâo gru tơlơi mơyang. Yua hơget ta hmâo gru mơyang, hlơi pơđaŏ Yêsu Krist. Hră Ơi Adai čih ƀing ta, hiam ta thâo lĕ. Amăng hră Markôs črăn 16, črăn 17 čih tui anai. Ơi Adai či brơi kơ ƀing đaŏ hơdôm gru tơhnal tui anai, hăng anăn kâo. Ôkê. Gơñu či pơpuh đuaĭ yang sat. Ñu pơhiăp tơlơi phrâo. Tơdah ñu mă djơ̆ ala, ƀôdah mơñum djơ̆ ia khăm, tơlơi thuốc độc. Ƀu či ruă ôh. Gơñu či ah kian ƀơi mơnuih ruă duăm. Mơnuih ruă duăm či suaih. Anŭn lu wơ̆t kâo pơdơ̆ng dih kâo iâu laĭ brơi yang pơ sang jrao ah kian. Ñu laĭ kâo khăp ih, kâo bơni ih rai čuă mi. Samơ̆ ih ah kian iâu laĭ kơ kâo, kâo ƀu tŭ ôh. Kâo laĭ, ơ, anai ih ƀu tŭ ôh, ôkê, huă ôh, kơdih kâo mơ̆ rai tah. Ñu ƀu đaŏ ôh Yêsu, anŭn đaŏ kơ giáo hội đôč anŭn, ƀing anŭn ƀu đaŏ ôh Yêsu Krist. Chưa chắc hmâo tơlơi pơklaih, kâo dưi laĭ kơ ƀing ta, chưa chắc ih hmâo tơlơi pơklaih hŏ. Ih đaŏ kơ giáo hội hŏ, ih đaŏ kơ giáo hội, ih đaŏ sang Ơi Adai, ih hmâo tơlơi pơklaih hŏ. Anai Yang Yêsu Krist, hlơi pô đaŏ hmâo gru tơlơi mơyang. Hlơi pô đaŏ, ƀu djơ̆ ƀing mục sư ôh, ôkê. Hră Ơi Adai čih đaŏ mă, boh hiăp Khua Yang Yêsu Krist. Hlơi pô đaŏ kơ Kâo, ñu či hmâo gru tơlơi mơyang, tơdah ăh kiăng mơnuih ruă duăm, ruih mơnuih duăm či suaih. Ta dưi sốt yang sat. Yua hơget lĕ, Yang Krist dŏ amăng ta. Yang Yêsu dŏ amăng ta, Yang Bơngăt Hiam dŏ amăng ta. Anŭn lu ayŏng adơi laĭ, ơ, kâo anai phe pho ôh. Hră Ơi Adai laĭ, tơdang ta đaŏ Yêsu Krist hiam lĕ, Ơi Adai brơi Yang Bơngăt Hiam Ană Yêsu Krist mŭt pran jua ta, tơdang ta iâu Aba Ama. Tui anŭn kâo čang rơmang ƀing ih mă tŭ tơlơi phrâo hiam anai. Kâo čang rơmang biă mă ƀing ta mă tŭ, ta hơ̆k mơak. Yua hơget ta hơ̆k mơak? Guah anai ƀing ta thâo mơ̆n, kâo ƀu nao ôh sang jơnum. Kâo pơmĭn nao sang jơnum guah anai, kâo iâu laĭ Ơi Adai, kâo mơ̆n hmâo kơnuk kơnua. Yua pơ čar Mi anai nao jơnum mơguah. Jơnum nao mă boh nŭ, nao mă nao pai, mă hră Ơi Adai ôh anŭn. Ih thâo mơ̆n tơlơi anŭn. Easter, jing tơlơi ƀlŏr. Ƀu djơ̆ hơdră Ơi Adai ôh. Kâo ƀu tŭ ư ôh tơlơi anŭn. Kâo pơpŭ hră Ơi Adai. Arăng laĭ kâo anŭn tŏ laĭ anai kâo ƀu huĭ ôh. Laĭ Happy Easter pơ čar Mi laĭ kâo ƀu tŭ ư ôh tơlơi anŭn. Ih tơdah ƀing ih nghiên cứu tơlơi anŭn, Easter anŭn ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ơi Adai ôh. Happy Resurrection anŭn, hơ̆k mơak tơlơi Yêsu Krist djai hơdip glaĭ anŭn djơ̆. Resurrection, Yêsu Krist hmâo hơdip glaĭ anŭn ñu djơ̆. Mi laĭ Happy Easter, kâo ƀu tŭ ư ôh tơlơi anŭn. Yua hơget lĕ, tơdah ih nghiên cứu tơlơi anŭn, tơlơi anŭn, đưm hlâo arăng kơkuh yang hrơi, kơkuh yang blan. Kiăng laĭ ñu kơkuh yang hrơi, kơkuh yang blan, kơkuh yang sat anŭn. Ngày lễ kơkuh yang hrơi, yang blan đôč anŭn. Ƀu djơ̆ hơdơr tơlơi, ta laĭ tơlơi Yêsu tŭ tơlơi tơnap tap, tơlơi hơdip glaĭ ôh, hmâo ôh. Kâo tui anŭn guah anai, kâo tơm brơi mơ̆n dih, kâo pơmĭn mơ̆n nao jơnum, kâo ƀu nao ôh. Kâo ñu kâo hyu ngui, ayŏng adơi kâo hyu ngui. Samơ̆ hlơi kiăng nao, tui hlơi gơ̆. Samơ̆ yua hơget lĕ, kâo ƀu tŭ ư ôh, yua ană kâo pơtô, kâo pơtô ană rơkai mơ̆n. Mơi ană kâo ƀu ngă anŭn ông già Noel, mơi kâo hmâo pơtô ƀing ñu anŭn. Laih kăn pơtô lĕ tơlơi anŭn mă boh nŭ, mă pai anŭn. Hmâo Yêsu Krist hơdip glaĭ, ƀu djơ̆ nŭ điệp, tơlơi boh nŭ, ƀu djơ̆ ană pai, rup pai boh nŭ ôh. Hyu sem anŭn ñu pia anŭn Easter hunt, kâo hmâo tŭ ư ôh. Kâo ƀu ngă ôh tơlơi lŏn tơnah ngă. Yua kơ amăng hră Ơi Adai hmâo čih ôh, kâo ƀu hla tŭ ôh. Tơdah ayŏng adơi ta ngă, tui hlơi ayŏng adơi ta, samơ̆ kâo kiăng pơpŭ Yang Yêsu Krist, kâo kiăng pơpŭ boh hiăp Ơi Adai anai. Anŭn jing sĭt kơ kâo, tơlơi hơdip kâo, tur kâo, anŭn kâo pơtô ană bă kâo rơkai mơ̆n. Kâo ƀu pơtô ôh ñu. Anŭn ră hrơi anai, mơi jơnum pơ sang, mơi hmâo nao pơ sang Ơi Adai ôh. Yua kâo kiăng wơ̆t tui amăng tơlơi sĭt Ơi Adai, kâo kiăng pơpŭ hing ang kơ Yang Yêsu Krist ta. Pơyom kơ Yang Yêsu Krist ta hmâo djai hơdip glaĭ laih. Pơ čar Mi kâo laĭ lu tơlơi đaŏ hling hlang biă mă. Lăp djŏp sang Ơi Adai. Đa số sang Ơi Adai pơ čar Mi ngă. Đa số kâo laĭ. Ƀu djơ̆ abih bang lĕ, đa số. Kâo ƀu tŭ ư ôh tơlơi anŭn, ñu laĭ Happy Easter. Kâo, ƀing tuai kâo tơm brơi 90% ñu laĭ Happy Easter. Samơ̆ kâo laĭ Happy Resurrection. Kâo phara. Ñu laĭ, "You're right, man, you're right." Ñu laĭ kâo. Tui anŭn, kâo čang rơmang ƀing ta tŭ mă tơlơi phrâo hiam Yêsu Krist hmâo djai hơdip glaĭ laih, tơlơi soh ta pap brơi laih. Brơi ta hơ̆k mơak tơlơi anai. Anŭn yang amăng hră Galati, Ơi Adai laĭ kâo, nô, brơi djă djăp bĕ tơlơi Yang Krist hmâo rơngai laih ta. Yang Krist hmâo rơngai laih, ơ ayŏng adơi met wa ƀing ta. Tui anŭn brơi ta djă djăp. Amen. Kâo čang rơmang Yang Bơngăt Hiam pŏk brơi tơlơi pơmĭn ƀing ta. Brơi ƀing ta thâo hluh. Pŏk brơi tơlơi pơmĭn ƀing ta thâo hluh tơlơi sĭt anai. Tui anŭn ta thâo hluh tơlơi sĭt yơh ta rơngai. Amen. Kâo čang rơmang biă mă Ơi Adai pŏk brơi tơlơi pơmĭn.